Pamiarsa, Kapolda Bali Irjen Pol Doktor Petrus Reinhard Kolose ngamargiang malih open house pinaka pakéling Natal sané magenah ring Denpasar. Makudang pejabat saking Provinsi Bali miwah nasional taler rauh sané sapisanan matetujon nincapang karumaketan manyama braya. Open house kamargiang ring Rumah Dinas Kapolda Bali Tohpati, Denpasar Timur, sané magenah ring kalih genah, indoor miwah outdoor. Tiosan kasiagayang makudang ajengan taler kasuguhang makudang hiburan miwah gending khas Natal sané ngramiang pakéling Natal rahinan embas saking Yesus Kristus sané ketah kabaos olih semeton Kristiani pinaka Sang Juru Slamet. Makudang pejabat ring tingkat provinsi miwah nasional ring galah punika minakadi Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian kasarengin keluarga, Gubernur Bali Wayan Koster miwah Wakil Gubernur Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati kasarengin rabi, taler para pejabat ring wewidangan pemerintah Provinsi Bali, Pangdam miwah Kasdam 9 Udayana, Ketua DPRD Provinsi Bali I Nyoman Adi Wiratama, saha Bupati Badung Nyoman Giri Prasta. Tiosan karauhin olih para uleman, panyiuan personil Polda Bali miwah Polres sajebag Bali taler ngrauhin acara punika sapisanan ngaturang pakéling Natal majeng Jenderal Bintang Dua puniki. Panyatusan keluarga Kapolda Bali taler nyarengin antuk nyanggra para uleman antuk rasa tresna asih. Alit Setiawan, Bali TV.